Norrlenska nautakjötið. Uppskrift á góðu kvöldi. Kvenfélagið Baugur í Grímsey var stofnað í febrúar árið 1957 og fagnaði því 60 ára afmæli sínu fyrr á þessu ári. Þáttaka í félaginu með eindæmum góð en allar konur í Grímsey eru félagar í Baugi. Kvenfélagskonur sína ýmsum verkefnum og bjóða meðal annars upp á mat og kaffihlaðborð fyrir hópa í félagsheimilinu Múla. Þegar okkur bara garði í Múla stóðu kvenfélagskonur einmitt vaktina og bjóðu upp á dýrindis fiskisúpu. Við erum náttúrulega góðgerðarfélag, skilgreint sem góðgerðarfélag og við stöndum fyrir þessum viðburðum. Við stöndum fyrir Þorrablóti og hérna, nú verður nú mánaðarlega kvenfélagsfundi og hvað erum við með meira? Við erum með handafundi einu sinni viku. Það engin saumaklúbar hér, heldur bara allar konur saman á handafundum, öll fimmtudagskvöld. Allar konur í eyjunni eru í kvenfélaginu? Já, bara hver einasta? Já. Allar yfir 16 ára aldurstakmark? Jú. Það alvöru þáttaka. Já, það hér eru allir með. Hvað ýmis verkefni sem þið takið að ykkur að standa fyrir? Hvað getið þið nefnt dæmi það? Við höldum stundum svona við höfum svona súpukvöld eða matakvöld, seljum inn og erum þá semst að safna annarkvort bara í okkar sjóðu eða fyrir eitthvað vist, sko. Og hérna, og svo náttúrulega þarf að blótið og við erum 17. júní, jólahlábúru með gefinnismönnum og fiskjamali, sem náttúrulega þjóðatíðardagurinn okkar, er hérna 11. nóvember. Hér er til dæmis, borðum við öll í félagsheimilinu saman á sprengidaginn og Þorláksmessu. Það er ekkert hver í sínu húsi að elda, heldur er kvenfélagið með svona matarsölur. Þannig hér gera allir allt saman. Þannig þið þekkið eldhúsið hérna vel? Já, þetta er líka kaffistofan okkar í skólanum. Og kennslueldhúsið. Þannig að þetta er margnýtt. Hverju skiptir það að hafa svona virt félag hérna í samfélaginu? Það skiptir rauninni bara ofboðslega miklu, sko. Þegar ég kem hérna fyrst fyrir 5 árum, þá var mér eiginlega bara svona ráðlegt að ganga í kvenfélagið því að þetta upp á félagskap og svona skiptir þetta ofboðslega miklu máli. Skemmtileg sem fimmtudagskvöld sem við hittumst og erum hérna bara hérna að spjalla og sumir sauma og sumir að prjóna, sko. En þetta er ofboðslega mikill félagsskapur. Eins bara, það náttúrulega ekkert, eyjan býður ekki upp á svona þjónustu allt árið. Við erum alltaf í starthólunum, eins og til dæmis fyrir veislu eins og núna, þessa vígslu, að þá er hóaði okkur og við bara hendust í verkið, skiptum þessu með okkur. Ég bara hristi fram úr erminni hérna fiskisjópu fyrir 10 manns. Já, við erum þrælóan að þessu. Gerum mikið að svona stökkaðið svona liti. En þið eru góðgerðarfélag, hvaða málefni eru þá sem þið hafi verið að styrkja? Það er eiginlega bara það sem er tilfallandi hverju sinni. Við höfum verið að styrkja sjúkrahúsi Akureyri tækjakaup og oft bara eins og ákvæmfélagsfundum sem við erum með mánaðarlega þá koma konur með tillögur að styrk, kannski einhver sem á saltabinda í fjölskyldunni. Við erum aðstoð, við erum alltaf tilbúnar, já, við erum veikindi eða einhver erfileikar. Og ýmislegt, við bara kjósum það eiginlega. Pínu svona þá kannski eins og kvenfélagin voru hérna já, fyrir einhverjum áratugum, já. Þegar það voru svona þessi aðstoð í nærsamfélaginu. Já, algjörlega. Það er algjörlega þannig, sko. Ég meina, það eru veikindi fjölskyldum og eitthvað svona, sko. Það er oft hvort sem það mynd hvort það eftir mikið styrka fjölskyldun og sem er nú alltaf gert, sko. Og það eru, við vorum 60 núna í febrúar og það er rosalega miklar hefðir. Og við heldum í, þetta er alveg fundagerð og semst, þetta er svona, já, gamli skólin á þessu. Já, við náttúrulega förum alltaf í pontu þegar við tölum, til dæmis. Þetta er pínu virðulegt og svona, já. Eigum bækur fyrir já. Allt sem við gerum, ef einhver er með 17. júní þá nákvæmlega skrifa hvernig hann fór fram og hversu mikið pilsum þyrfti að kaupa og svona. Og svo er alltaf þetta gangi þessa bækur, sko. Hver vann og hver er næstur og þetta er allt skipulegt. Allar kökuveislurnar, sko, það er hver komið hvað og hvort það var nógu eða ekki. Það er svakalega kökuveislurinn, hver skipt eins og þetta sé ferming, sko. Þetta er að við allt saman vel skráð hjá ykkur. Það er allt til handskrifan. Já. Hvernig er að taka þátt í þessu starfi? Þetta er bara mjög gaman. Rosalega skemmt. Og það er einmitt mér finnst svona sem kvenfélagið gerir fyrir mig hérna. Að við erum allar saman. Það er ekkert, við grúpum okkur ekkert saman. Við erum bara ein heild, alveg sama. Hvað aldrei við erum, bara við erum einn hópur. Sem að er kannski ekkert svo sjálfsagt í landi. Nei. Það er meira kannski umgangast sína jafnaldra. En það er ekki svona að segja. Einhvern eitt svona saumaklúbi eða marga saumaklúbi þá hittust þau bara hérna allar. Já, nákvæmlega svona sagði, sama hvað aldrei við erum. Mætust þó eitthvað svona jafningja lefileg sem að þú ert 16 ára eða 60, sko.
Norðlenska nautakjötið. Uppskrift á góðu kvöldi.